ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ ድማ ከም ወትሩ ንዓኹም ይበቅዕ እዩ ክንፈልጦ ዘለና ከነስተውዕለሉ ዘለና ምንቅስቓሳት ናይ ዓለምና ክሕግዘና ዝኽእል መብርሂ ሓበሬታን ትንተናን ክንርክብትን ኢና ኔቶ ሓደ ኣገዳሲ ዋዕላ ፕሮባብሊ ናይ መወዳእታ ናይ 2024 ናይ ሚኒስተራት ዋዕላ ኣዊጅሎ ኣብዚ ዋዕላ እዚ ንጹር ዝኾነ ሓበሬታታት ወይ እውን ኣትሊስት ተሪር ዝኾነ መርገፂ ኣንጻር ራሽያ ክሕዝ ወሲኑ ኣሎ ነዚ ሕጂ ዘሎ ዓውደ ኩናት ኣብ ዩክሬን ድማ እንታይ ዓይነት ፅልዋ ክፈጥረሉ ይኽእል ብኩሉ መኣዝን ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ምክንያቱ እዚኣቶም ተኣኪቦም ዝገብርዎ ኣብ መወዳእታ ከምዚ ኢልካ ተኣኪብካ ንፅቡቅ ወይ ንሕማቅ ክትሰርሕ ትኽእል ኢኻ ንፅቡቅ እንተኮይኑ ዓብ መፍትሒ ከተምፅእ ትኽእል ኢኻ ንሕማቅ ክኾን ከሎ ድማ ብመንፅሩ ነቲ ኩነታት ከተጋድዶ ትኽእል ኢኻ ቅድሚ ሕጂ ዘይገበርዎ ሕማቅ ግን ክገብሩ ይኽእሉ እዮም ዝብል ግምት የብለይን ጥራይ ነቲ ኩናት ናብ ሓደገኛነት ናቱ ከልዕልዎ ይኽእሉ ሳጥራያታ ክትግበር ትበሃል ዘላ ብካልእ መንገዲ ድማ ራሽያ እንታይ ኣብቲ ዓውደ ኩናት እንታይ የጋጥም ኣሎ እንታይ ክግበር ይኽእል እቲ ኒኩለራዊ ስጋት ዝበሃል እንታይ ይመስል ኣሎ ብኩሉ መንገዲ ክንሪኦ ኢና መራሕቲ ኤውሮፓ መራሕቲ ናይ ራሽያ ዝብልዎ ዘለዉ ክንሰምዕ ኢና ኣገዳሲ እቲ ባዕላ ትሪእዋ ዘለዎም ከባቢ 30 ሃገራት ኣባላት ኣለዎ እቲ ኔቶ ዝበሃል ዘይ ኣባላት ሃገራት ድማ ምስ ዝሰርሓ ድማ ብዙሓት ኣለዋ ልዕሊ 30 ሃገራት ብውሕዱ ቀፃሊ እናተኣከባ ንራሽያ ንምስዓር እየን ዝወዳደራ ዘለዋ ኣይገርመኩምን ንሓንቲ ሃገር ራሽያ ንምስዓር ክንዲዝየን ሃገራት ይእከባ ኣለዋ 3 ዓመት ተዋጊኦም ኣለዉ ኦልሞስት ኣብ 3 ዓመትካ ይስዕሩ ዘየለውስ ይሰዓሩ እዮም ዘለዉ ክንምንታይ ሓይሊ ናይ ራሽያ በዚ መልክዕ ዝጥሪኻ ከምዚ ዓይነት ዋዕላ ሓንሳብ ናይ ወርልድ ሳሚት ተባሂላ ኣብ ስዊዘርላንድ ከባቢ 80 ሃገራት መፅአን ኣብ ጎኒ ዩክሬን ከም ዘለዋ ይድግፋ ሓገዝ ይህባ ኣብ ኔቶ ይርከቡ ኣብ ዩሮፒያን ዩኒዮን ኣብ ዋሽንግተን ተኣኪቦም ነይሮም ነቲ ናይ 75 ናይ ኔቶ ተባሂሉ ክንደይ ዋዕላን ክንደይ ኣኼባን ክንደይ ተሃዲድን ዘይተገበረ ራሽያ በይና ጠጠው ኢላ ነዚ ኩሉ ትምክዝ ዘላ ሃገር እያ እዚ ኣስተውዒልካ ምርኣይ ነዚ ኩነታት ፅቡቅ መረዳእታ ክህልወና ይሕግዝ እዩ Let's go. NATO's foreign ministers have been meeting for a 2-day-long summit. Ongoing support for Ukraine was at the heart of talks, but to Kyiv's dismay, the alliance sidestepped the issue of membership for the war-torn country. That's despite a letter from Ukraine's foreign minister addressed to his NATO counterparts today, insisting that his country will not accept any security guarantees other than full membership of the alliance. The pointed message comes just days after President Volodymyr Zelensky said for the first time that he would be willing to cede territory to Russia in exchange for NATO membership in order to end the war in his country. Andrew Hillier with this report. So እንታይ ይብላ ኣሎ ሰሚዕኩም ዶ ደይ ብሓቂ ዘገርም ኩነታትና በፅሕና ዘለና መን ንመን ዘፈራርሆ ክርዳእካ ይክእል ዩክሬን እንታይ ትብሎም ኣላ ዝኾነ ይኹን ጋራንቲ ሴኪሪቲ ዝበሃል ካብ ኣባልነት ናይ ኔቶ ከም ዘይቅበሉን ብዝቐልጠፈ መንገዲ ኣባል ናይ ኔቶ ክገብርዎም ከም ዘለውን ፀቕጢ ክገብሩ ምዃኖም እዩ ዝንገር ዘሎ ኦኬ ሓደ ክንምንታይ እቲ ኣብ ገለገለ ስታይሎም ትርጉም ዘይብሉ ነገራት ትርጉም ዝገብር ኮይኑ ክስምዓካ ከሎ እዩ ዝበሃል ዩክሬን ንኔቶ ፀቕጢ ክትገብረሉ በናይ መለክዕ እያ ትኽእል ስለምንታይ እያ ከምኡ ክትብሎም ትኽእል ምክንያቱ ምናልባት እቲ ኔቶ ዝበሃል ኪን ዩክሬን ዝጥምቶ ሓይሊ ዘይብሉ ኮይኑ ዝተሰሚዕዎም ኩሉ ስለ ዝኽእል ጥራይ እምበር ኔቶ ናይ 29 ናይ 30 ሃገራት ክዳን እዩ ዩክሬን ትሰዓር ዘሎ ሃገር እዩ ከመይ ገይራ ዩክሬን ኔቶ ፀቕጢ ክትገብረሉ ትኽእል ወይ እውን ኣልቲሜቲም ናይ ግድን ብከምዚ ግዜ ኣባልነት ክትሙን ኣለኩም ክብሎም ተኮይኖም ሓደ ነገር ጥራይ ዝረዳእካ እዚ ኩናት እዚ ክንድምንታይ ናይ ኔቶ ኩናት ተበልና ኔቶ ኣብ ዩክሬን ተሓዚሉ ይኸይድ ከም ዘሎ እውን ይዘርእየካ ምክንያቱ እቲ ኔቶ ይሕግዝ ኤውሮጳ ይሕግዝ ኣለዉ ክንብል ከለና እንታይ ዝመስለካ ዩክሬን ለሚኖም ሓገዝ ዝረኽቡ ዘለዉ ብግምጣሉ ሕጂ ክንሪኦ ከለና ግን ከም ዝበሃል ዘሎ ግን ምናልባት ኮ እንደኾን እቲ ኔቶ ዝበሃል ሓይሊ ስለ ዘይብሉ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ዩክሬን ተፀጊዑ ንራሽያ ክስዕር ዝሓስብ ነይሩ ኮይኑ ስለዚ እሳት ስለ ዘይሰለጥ ዩክሬን ዝበልዎ ክሰምዕ ኩሉ እዚ ስፔኩሌሽን ድሓን መራሒ ናይ ኔቶ ዝበሎ ዘይንሰምዕ ብዓብዩ መራሒ ናይ ኔቶ ባዕሉ ተዛሪቡ ነይሩ ኣብቲ ኩነታት in order to end the war in his country. Andrew Hillier with this report. It's the question no one wants to answer at NATO. Ukraine has been assured it will be a member of the alliance. But asked about when it would happen, NATO Secretary General So Mark Rutte sidestepped. ነዚ ጉዳይ እዚ ባዕሉ እቲ ናይ ኔቶ መራሒ ክዛረብ ከሎስ ከንስማዕ እዮ ምክንያቱ እንታይ ክብል ደሊዩ ዘሎ You must work closely together in our support for Ukraine. Ukraine is entering another crucial winter, and Russia's aggression shows no sign of abating. Just the opposite. Putin is ramping up his rhetoric and reckless actions. He is using Ukraine as a testing ground for experimental missiles and is deploying North Korean soldiers in this illegal war.
Putin is not ዝሓድሽ ዳይሬክተር ጀነራል ሰክረተር ናይ ኔቶ ካብቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ብዝበርትዐ ቋንቋን ብዝበርትዐ ሓይልን ኣንጻር ራሽያን ቭላድሚር ፑቲንን ብርቱዕ ዝኾነ ዘረባ ክዛረብ ኢና ንሰምዕ ዘለና እንታይ እዩ እዚ ከዓ እንታይ እዩ እቲ ነቲ ኩናት ፍጹም ናይ ምዝሓል ባህጊ ከም ዘይብሎም ወይ እውን ተበግሶ ከም ዘይብሎምን እንታይ ዝብል ዘሎ ኩሉ ናይ ራሻ ሓጢኣት ምዃኑ ራሻ ትገብሮ ዘላ ምዃኑ እዚ ኩሉ ንሳቶም ነዚ ዝገብርዎ ዘሎ ተገዲዶም ይገብርዎ ከም ዘለው of course ሓንቲ ካብተን ዝበላሓ ኣገዳሲት ዘረባ ዩክሬን ኣብ ኣዝዩ ኣገዳሲ መድረክ በፂሓ ኣላ ይብላ ኣሎ እዚ ዊንተር እዚ ድማ ሜክ ኢት ኦር ብሬክ ኢት ይብልዎ ኣሎ ወይ ኣብዚኣ ወይ ክጠፍያ ካብዚኣ ዊንተር እዚኣሲ ናበይ ገፁ ይቅፅል ኸውን እቲ ኣገዳሲ ዘሎ ሕጂ ክልተ ነገራት እዩ ብናይ ራሻ ሓይሊ ጥራይ ዘይኮነ ከዓ ብንየው ከዓ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምምፃእ ከዓ ኣሎ ዶናልድ ትራምፕ ከዓ ኣብዚ ጉዳይ እዚ መብዛሕትኦም ከም ዝፅበይዎ ዘለው ነዚ ናይ ጆ ባይደን ፖሊሲ ክኽተሎ እዩ ዝብል እምነት የብሎምን ዋላ እቲ ናይ ኔቶ ይኹን ናይ ኤውሮጳ ሕብረት ኣካይዳ ዶናልድ ትራምፕ ኣንጻሮም ክኸውን ከም ዝኾነ መረዳእታ ዘለዎም እዮም ዝመስሉ ንሱ ክሕግዞም ዝመስል ወይ ክድግፎም ወይ እውን ነቲ ዘሎ ከም ቀደሙ ክቕፅል ዝብል እምነት የብሎም ስለምንታይ እቲ ተብተብ ዝብልዎ ዘሎ ዝጓየይዎ ዘሎ ክትርኢ ከለኻ ዶናልድ ትራምፕ ኮምፕሊትሊ ኣንጻሩ ጠጠው ክብል ከም ዝኽእል ዘተንብህ ምክንያት ንርኢ ኣለና ኣብ ኣሜሪካ ኣሚንካ ልዕሊ ኩሉ ድማ ኣብ ዶናልድ ትራምፕ ኣሚንካ ግንፅነት ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ ኣይኮነን ክገብሮ ሓሲቡ ኢልካሲ ክገብሮ ኢልካ ከለዉ ሙሉእ ብሙሉእ ተኣምነ ኣይኮነን ዶናልድ ትራምፕ ሎሚ ዝበሎ ፅባሕ ክቅይሮውን ስለ ዝኽእል ስለዚ ብሓፈሻ እቲ ንሪኦ ዘለና ኩነታት ናበይ ገፁ ክምዕብል ይኽእል ኔቶ ድማ ብሙሉእ ሓይሉ ኣብዚ ኩነታት ኢዱ ኢትዩ ከም ዘሎ interested in peace. He's pressing on, trying to take more territory because he thinks he can break Ukraine's resolve and ours. But he's wrong. Ukraine has a right to defend itself, and we have a duty to help them. So we need to continue our steadfast support. In Washington, allies agreed a financial pledge of 40 billion euros of security assistance for this year, and we remain committed to this pledge. And I very much welcome recent announcements of more military aid by the US, Germany, Sweden, Estonia, Lithuania, Norway. This is great news. We are setting up our new NATO command. እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብቲ ዋሽንግተን ተኣኪቦም ከለዉ መበል 75 ዋዕላ ናይቲ ናይ ኔቶ ንክፅምብሉ ከባቢ 4 ቢልዮን ፕለጅ ገይርና ወይ እውን ክንህብ ኢና ኢልና ቃላት ኢና ስለዚ እዚ 4 ቢልዮን ዝበል ቁፅሪ እዚ ኣብዚ ናይ ኩናት ናይ ዩክሬን ቢልዮናት ዝበል ቁፅሪ ትርጉም ዘይብሉ ኮይኑ ዘሎ ኣይተሓዝኡለይ እምበር ቢልዮናት ስኢልካ ይበቃ ዋላ ሓንቲ ትርጉም ዘይብሉ ክልተ መጥፍዕ ጥራይ ትገዛሉ ኮይኑ ይትስማዓካ እቲ ቁፅሪ ዝርቋሕን ዝስመን በዚ ኣብ ኔቶ ኮይኖም 4 ቢልዮን ክብሉ ከለዉ ዩሮፕያን ዩኒየን እንትዩ 50 ቢልዮን ይብል በታ ሓደ 20 ቢልዮን ይብል ጀርመን 6 ቢልዮን ትብል ኣሜሪካ በቃቲ ቢልዮናሲ ትርጉም ዘይብሉ እዩ and ኩሉ እዚ እንታይ የመፅእ ኣሎ እንተሪኢልኩም ምናኻ nothing ዩክሬን ተዓኑላ ኢና ንርኢ ዘለና መዓልታዊ ዜና ዘምፃልኩም ዘሎ ዩክሬን ተዓኑላ እምበር ትዕወት ኣላ ዝብል ኣይሰማዕናን ክንዲዚ ገንዘብ እናውፃኻ ክትዕወት ዘይትኽእል ኩናት እንታይ ዓይነት ኩናት ኢኻ ኢልኩም ከም ተሓስቡ ልክዕ ከምዛነ ዝሓስቡ ዘሎ ንሓደ ኩናት ክንዲዚ ክሳራ ዘምፃልካ ተኮይኑስ ዳግመ ግምት ክትገብር ኣይትኽእልን what is the point ክትብል ኣይትኽእልን ኣብ ገለ ፖይንት ማለት ብፍላይ ኣብ ኤውሮጳ ኮንካ ክትሪኦ ከለካ እቲ ቁጠባሲ ኣነምነም እናበለይ ዝኸይ ዘሎ እዚ ኩሉ ገንዘብ ዓብ ለውጢ ከምፅእ ምኻለ ነይሩ ብርግፅ ንኤውሮጳ ሪኢንቨንት ንክትገብር መሓገዛ ነይሩ እዚ ገንዘብ ኣብ ዩክሬን ጠፊኡ ዘሎ ናይ ኤነርጂ ፖሊሲ ናታዲ ገለ ነገር ንክትፈጥር ዓብ ሓገዝ ምገበረ ልዕሊ ኩሉ ኸ ትመርሕነት ኣተኩረናቱ ንጎም ምሸትን ብዛዕባ ኩናት ናይ ዩክሬን ጥራይ ይዛረብ ዘሎ ኣብ ዝገበርዎ ዋዕላ ኣብ ዝኾነ ናይ ዩሮፕያን ዩኒየን ድዩ ናይ ገለ ቀዳማይ ቶፕ ኣጀንዳ እንታይ እዩ ዩክሬን ቶፕ ኣጀንዳ ዩክሬን ስለዚ ብዛዕባ ፖሊሲ ናቶም ብዛዕባ ስትራቴጂ ናቶም ብዛዕባ ካልኦም ማእስዮም ክሓዝቡ ኣት ኤኒ ኮንፈረንስ ዝገበርዎ ዩክሬን ኢዝ ኣጀንዳ ስለዚ እንታይ ኮይኑ እቲ ጉዳይ ናይ ኤውሮጳ እቲ መራሕነት ንሪኦ ኣለና ካቶም ዩክሬን ዝብሉ ጥራይ ካብ ስልጣን ኣምፂኦም ኣሎ መሊሶም ስለዚ እቲ ኣካይዳ ናይቲ መንግስቲ ነቲ ኤውሮጳ ከመይ ክፀልዎ ከም ዝኽእል ኣሜሪካ ኦፍኮርስ ንዩክሬን ብመንገዲ ሚኒስትር ዚያቶ ወፃኢ ናታዊ ትርፊ ግዝያዊ ወይ እቶም ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት እምበር ካልእ ኣመቱ የብሉን ሓር ኣሜሪካ ቁጠባ ናቶም ኣብ ካልእ ሴክተር ዘተኮረ ኣብ ቴክኖሎጂ ሴክተር ዘተኮረ ኣብ ካልእ ስለ ዘለዎም ካብ ናብኡ ብዛዕባ እቲ ኩናት ከይግደሱ ይኽእሉ እዮም ኤውሮጳ ግን ብምሉእ ነፍሳ ኣብቲ ኩናት ትሳተፍ ስለ ዘላ ኩሉ ፀጋታት ኣውትሰድ ስለ ዘላ እዚ ኩናት እዚ ንኩሉ ሓንጎል ናይቶም መራሕቶም የካ እሱ ካልእ ዝሓዝቡ ኮይኑ ይስማዓካ in Wiesbaden to coordinate security assistance and training for Ukraine. This makes our support more steadfast and also sustainable. But we all need to do more, especially now. The stronger our military support to Ukraine is now, the stronger their hands will be at the negotiating table. And the sooner we can end Russian aggression once and for all in Ukraine.
Tomorrow, ministers will address Russia's hostile actions in NATO countries. Over the past years, Russia and እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ሕጂ እቲ ቅድሚ ሕጂ ዝገበርናዮ ይኣኽለና በቃ ውሑድ ኣይገበርናን ይብል ኣሎ እቲ ህዝቢ ዝሓግዝና ኣይወሓድን ይኣኽለና ገለብላ ኣሎ እንታይ ይብላ ኣሎ ስኸ ብፍጹም ገና እቲ ንገብሮ ዘለና ፍጹም ንራሻ ምንቕ ከብላ ኣይከኣለን 2% ትብሎ ዘሎ እኹል ኣይኮነን 3% 4% ናይ ጂዲፒ ከነዋህልል ክንክእል ኣለና ገንዘብ ከነዋፅእ ናብ ዲፈንስ ክንገብር ክንክእል ኣለና ኩሉ እዚ ቋንቋ እዚ ናይ ኤውሮፓ ትርጉም ዘለዎ ዘረባ እዩ ንኤውሮፓ እዚ ገንዘብ ካበይም ከምፅዎ ካብቲ ንትምህርቲ ድዩ ንጥዕና ድዩ ንጥሮታ ድዩ ንገለመለ ድዩ ንተተቐርፂ ዝገብርዎ ዝነበሩ ገንዘብ ወሲዶም ኣብ ዲፈንስ ናቶም ክገብሩ እዮም ኣብ ዲፈንስ ከዓ ሓድሽ ፋብሪካታት ንክሃንፁ ከቢድ ስለ ዝኾነ መብዛሕትኡ እቲ ገንዘብ ናብ ኣሜሪካ ከይዱ ኣፅዋር ክግዛእ ኣልዩ ካልእ ዘራርባ እዚ ገንዘብ እዚ ናብ ኣሜሪካ ክኸይድ ስለ ዝኽእል እቲ ቁጠባ ኮምፕሊትሊ ሽግር ከጋጥሞ ከም ዝኽእል እምበር እቲ ኣፅዋር ኣብ ዓድኻ ተፍርዮ ተኮይንካ ንገለ ክፋል ኣብቲ ናይ ኣፅዋር ካምፓኒ ዝሰርሕ ሰብ ስራሕ ይፈጥረሉ ነቲ ቁጠባ ድማ ነቲ ጂዲፒ ድማ ግሮውስ እዩ ፖዚቲቭ ነቲ ጂዲፒ ኣፅዋር ዲኻ ኣብ ቁጠባ ሜጀርመንት ናይ ቁጠባ ወይ ከዓ መዐቀኒ ናይ ቁጠባ ጂዲፒ ኢና ንብሎ ጂዲፒ ድማ እንታይ እዩ ዝቆፅር ኣብቲ ዓዲ እንታይ ይፈርሎ ታኒካ ዲኻ ተፍሪ ወርቂ ዲኻ ተፍሪ መኪና ዲኻ ተፍሪ ቦምባ ዲኻ ተፍሪ ዲኻ ኣለኻ ያለኻኒ ኣብ ዓድኻ ዝፈሪ እንተሎ ማኒፋክቸር ትገብሮ ነገር እንተሎ ፕሮዲውስ ትገብሮ እንተሎ ንሱ ኣብቲ ጂዲፒ ፖዚቲቭ እዩ እቲ ገንዘብ ካብ ዓድኻ ወፂኡ ናብ ካልእ ዝኸይድ ተኮይኑ ድማ ማይነስ እዩ ምክንያቱ ኢምፖርት ስለ ትገብር ዘለካ ኣብ ጂዲፒ ካልኩሌሽን ናይ ጂዲፒ ኤክስፖርት ማይነስ ኢምፖርት ስለ ንብል ካብ ደገ ዝመፅእ ተኮይኑ እቲ ቁጠባ ንታሕቲ ገፁ እዩ ካልኩሌት ዝኸውን ስለዚ ብሓፈሻ ኤውሮፓ መሊሳ ኣብ ዲፈንስ ኢንቨስት ክትገብር እያ እዚ ክንገብር ከለና እቲ ዩክሬን ዝበሃል ንኣብነት እጅግ ሓድሽ መርሕነት ናይ ሓድሽ ካቢነ ናይ ኢሮፕያን ዩኒዮን ቆይሙሎ በሃል ኣሎ ቀዳመይቲ መዓልቲ ስርሖ ምስከ እንታይ ገይሮም ረይቦም for coming, dear President, dear High Representative Kyle Kallas. Thank you very much, dear Commissioner. Of course, thank you so much. We are happy to see all your team, and we are very happy that such big unity of EU, of European leaders around Ukraine. We are very supportive from the very beginning of this war. You've been here at the very tough period, at the very challenging days, yes, and so we are very happy that all your team, not only three of you, all your team is here. We are እንታይ ዝብሎም ዘሎ ኣብቲ ቀዳማይ መዓልቲ ናቶም ናብኡ ስለ ዝመፅኦ ዘለኒ እስኪ ኣነ መራሕቲ ኤውሮፓ ብጣዕሚ ደመስግን ዘሎ ኣብ ዝስምዕዋ ድሓን ነዊሕ ምስጋና ናቱ ኣብዚያ እሳቶም ክምልስዎ ከለዉ እስከ ንስማዕ እየ ኣብዚኣ President, first of all, thank you very much for your hospitality. We came here in our first day in office, me, the Vice President and High Representative, the new Commission for Enlargement. First of all, to stress again our unwavering support for Ukraine. And we سنتاير نريد لنا اليوم كلهم تم راحتنا يوروبيان يونيون كوينهم زلوي امتحانتي كايا كالاس تبال منيستر بدات وصاي ناي فورين بوليسي تشيف كوينا تمريت زلا تتزارب زلو بريزيدنت ناي برتغال زنبر كوستا زبال ابزوان زدما نايتوم بريزيدنتات نايتوم 27 ابالات هاغراتهم بريزيدنتات ناتوم وكيل علوم سلازي يوروبيان يونيون معت مراحتي زلو زخا نايتوم مراحتي نايتن برايم مينستراتن بريزيدنتات نايتوم هاغر مالتيو سنه مراحت نايتن هاغرات ناتوم وكيل ابتي يوروبيان يونيون تاني بدلاون كاليا سلازي اب قدامايت معت سرحهم first day in office ناب يوكرين كيدو هذه نغرا كازي قدامنا ناتوم تاي مغان the first day in office اب سرحكا تخدلا مجمريا اب تزغداس بوتاي خطرينايت كامباني تاتغلغا في لاي دحان زغون درجه انت لك خوين نت كامباني كريو خان تخينو مجمريا غزي ابتي important بوتا نايت كامباني مدوسدوها value create ዝገብር ማለት እዩ እዚኣቶም ድማ ተቀዳመይቲ መዓልቲ ስርሖም ናብ ዩክሬን ከይዶም ዘለንስኪ ተራኺቦም ስለዚ ኤውሮፓ ቀዳምነት ናቱ እንታይ ምዃኑ እዮም ዝነግሩና ዘለዉ እቲ ህዝቢ ከዓ እንታይ ይብላ ኣሎ ሰሜን with you we stand with you and we'll stand with you now in war but we are here also to talk about future and because we want to welcome you as a member of our union. That's why I invited you to attend our next European Council, the 19th, working together. Thank you very much. Thanks so much. Thank you. On this first day, I think it's very symbolic and shows that Ukraine is very important also to the new incoming Commission, the new President of the European Council, and also, of course, for me, as I've been.
ከም ዝንሪኦ ዘለና እቲ ሓደ ናይ ዩሮፒያን ካውንስል እዩ ዝበሃል ካውንስል ናይቶም ሊደርስ መራሕቲ ናይቶም ሃገራት ናቶም ካውንስል ናይቲ ካውንስል ሓላፊ እቲ ሓደ እሳኻ እዚኣ ኸ ናይ ፎሬን ፖሊሲ ናቶም ቺፍ ናቱ እያ ስለዚ ኩላቶም እቶም ኣገደሲ ዝበሃሉ መፂኦም ናብ ዩክሬን ልክዕ ቤተክርስትያን ተሳሊሞም ከም ዝብገሱ ዘለዉ እዩ እቲ ህዝቢ እንታይ ይብላ ኣሎ እዚ ኩሉ ከምዚ እናተገበረ ከሎ ወይ እውን እስከ መጀመርያ ኣብቲ ዓውደ ኩናት እንታይ ይግበር ኣሎ ንርኢ We now shift our attention to the latest in the Russia-Ukraine war. The conflict in eastern Ukraine has taken a rather sharp turn, with Russia intensifying its push towards Velika Novosilka. It is a key town in Ukraine's Donetsk region. In a post on the platform X, the British Defense Ministry has said that Russia is making quote-unquote rapid advances towards the town and described the town as a quote-unquote linchpin of Ukraine's defense. እንታይ ዝበሃል ዘሎ እቲ ኣብቲ ኩናት ኬና ክንከይድ ከለና ካብቲ ብላብላ ናይ መራሕትን ገለመለም ወፂኻ ኣብቲ ትክክለኛ ኩናት እንታይ ይግበር ኣሎ ንዝብል ራሻ ትደፍእ ከም ዘላ ራሻ ብብዙሕ ግንባራት ትደፍእ ከም ዘላን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ድማ ይበታተን ከም ዘሎን ብብዝሒ ድማ ሓደ ፕሮፌሰር ናይ ኖርዌይ ግሌን ገለጽ ዝበሃል ኣብ ኤክስ ዒፍዎ ዝነበረ ኣጋጣሚ ቅድሚ እዚ ቪድዮ ምጅማሬ ስለ ዝኾነ ክሰርሓ ይከኣልኩን እንታይ ኢሉ ፅሒፍ ነይሩ ቅድሚ ክንደይ ከም ዝፀሓፈ ንሱ ኣብ ግዜ ስዕረት ሰራዊት ዝያዳ ኣብቲ ግዜ ውድቀት ከም ዝመውት ኣቐዲመ ፅሒፈ ነይረ እቲ ኩንነት ድማ ሕጂ እቲ ሜይንስትሪ ሚድያ ከምኡ ክብል ጀሚሩ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ብብዝሒ ይሃድም ከም ዘሎን ምህዳም ማለት ካብቲ ግንባራት ሃዲሙ ኣብ ምሕቢዩ ኣብ ስድራ ቤቱ ገለመለ ይኸይድ ከም ዘሎን ብዙሕ ድማ ይመውትን ይውጋእን ከም ዘሎ እዚ እንታይ እዩ ኣብ ብዙሕ ግንባራት ሞራል ወዲቑ ስለ ዘሎ ሓድሽ ሰራዊት ይመፅኦም ስለ ዘየለ እቲ ኩነታት ናይ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ይሰምዕዎ ስለ ዘለዉ ድሕሪ ዝተወሰነ ግዜ ጠቕላላ ተሓገዝ ጠጠው ክብል ስለ ዝኽእል እዚ ኩናት እዚ ናይ ደይቅፅለሉ ምክንያት ከም ዘይቅፅል እናፈለጡ ከለዉ ኣብተን ዘለዋ መዓልትታት ክሞቱ ይደልዩን እዮም ዘለዉ ስለዚ እዚ ነቲ ሞራል ናይቲ ግንባራት እውን ዓብ ለውጢ ገይርዎ ኣሎ ስለዚ እዚ ኩሉ ዋዕላታት ንሪኦ ዘለና ኣብቲ ግንባራት እንታይ ከም ዘሎ እዩ ዝነግረካ ሕማቅ ከም ዘሎ እዩ ዝነግረካ ብህፁፅ እዮም ዝገብርዎ ዘለዉ ላዕልን ታሕትን ዝብሉ ዘለዉ እንታይ ዓይነት መዕለበ ክንገብረላ ንኽእል ንዩክሬን ዝብል እዩ ኣብ ግንባር ተተሳኢርካ ድማ ኣብ ኦፊሳት ናይ ብራስለስ ተኣኪብካ ከተምፅኦ ትኽእል ብዙሕ ነገር የለን የስ ኣትሊስት ነቲ መስርሕ ናይ ሰላም ከተበጋግስ ምኽኣልካ ግን ንሳቶም ኣብኡ የለዉ ስቲል ኣብቲ ኩናት ንዩክሬን ከመይ ጌርና ደው ነብላ ዝብል እዩ ምናልባት ሰራዊቶም ድዮም ክሰዱ ዊዶን So that is how significant these developments are. As per reports, the town located near the borders of Donetsk and Zaporizhia holds strategic importance for both sides. For Ukraine, reportedly, it is a critical component of their defensive front line, while for Russia, its capture would pave the way for deeper incursions into less defended territories in eastern Ukraine. As per reports, over the past year, Ukraine reclaimed ground in this region during its counteroffensive, but that momentum has stalled, leaving the region vulnerable to Russia's renewed assaults. In fact, British officials now warn that Russia's capture of Vuhledar, roughly 30 kilometers away, has weakened Ukrainian defenses in Donetsk. And this development has allowed Russian forces to press forward, threatening supply. ብሓፈሻ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ኩናት መመሊሳ ራሻ ይትደፍእ ከም ዘላ ክንምንታይ ነቲ ኩነታት ጠጠው ከብልዎ ወይ እውን ከዛሃልዎ ይፍትኑ ኣለዉ ወላ ሓንቲ ክግበር ከም ዘይክእል ዘሎን እቲ ዓውደ ኩናት ድማ ኣገይን ናይ ብሓቂ ብሩታል እዩ እቲ ስእልታት ካብ ዝወፅእ ሳሕቲ ክትሪኦ ከለካ ከምዚ ዓይነት ኩናት ተራ ይፈልጥን እዩ ምክንያቱ ልክዕ ከምዚ ሃመማ እተን ድሮናት ከም ሃመማየን ዚዝ ዝብላ ገለ ዓይነት ኩናት እዩ ዝግበር ዘሎ ኣት ኩናት ቀደም ኩናት ፅቡቅ ወይ እውን ቀሊል ኩናት ኣሎ ማለት ኣይኮነን እዚ ኩናት እዚ ግን ኣድቫንስድ ኩናት እዩ ኣድቫንስድ ንእሽተይ ንዝተቐልቀለ ዝተፈላለዩ ዓይነት ተፃቦታ ኣፅዋራት ሓይሊ ናይቲ ኣፅዋራት ፕሬሲሽን ናይቲ ኣፅዋራት ኣብ ልዕሊኡ ድማ ብብዝሒ ድሮናት እዮም ዝጥቀሙ ዘለዉ ኩሉ ዓይነት ቴክኖሎጂ ዘለዎ ኩናት ስለ ዝኾነ በዳሂ ኩናት እዩ እዚ ኣብ ታሪክ ዝተፈለየ ኩናት ተባሂሉ ክምዝገብ ምዃኑ ርግፀኛ ድሕሪ ካልእ ኩናት ክህየድ ድዩ ኣይካየድን ኣይንፈልጥና ግን እዚ ኩናት እዚ ዝገነቢ ኣብቲ ታሪክ ብፍሉይ ክስነድ ምዃኑ ምግንዛብ የድሊ ምክንያቱ ፍሉይ ቴክኖሎጂ ዝፈሶ ዘሎ ውግእ ስለ ዝኾነ ናይ ሆፕ ኣብ ካልእ ምዕባለ ከይከደ ኣብ ካልእ መኣዝን ከይተጠውየ ከሎ እዚ ኩናት ዝጠጠው ክብል ነቲ ናይ ኔቶ መራሒ ብዙሕ ሕቶታት ሓቲቶሞ ነይሮም ክንሪኦ ኢና እቲ ካብዚ ናበይ ክቕፅል ይኽእል እቲ ኩነታት እንታይ ክኸውን ይኽእል ንዝብል ብሓፈሻ እስከ ንእሽተይ critical to Ukraine's southern and eastern operations. The US-based Institute for the Study of War has stated that Velika Novosilka faces potential encirclement, putting Ukraine's logistical links to Zaporizhia and the Dnipropetrovsk regions in jeopardy.
But you see, the war is not just confined to the front lines. Cross-border attacks continue to escalate with drone and missile strikes wreaking havoc on both sides. A Russian drone barrage overnight, in fact, killed 1 and injured 3 in the western Ukraine. So أتي ناي مخباب ناي استفلالي عين التغلوطات أبت كوينات دم حجنا حيليك خيد مغنياتو التمتفان التمتر دوبات دفعات كفرت مسجمرة مستبرت عنا يتكوينات زخببو زتقفو بزحي كلو خمس غولي زنقر بتخوين باتي ناي بحكي بتاهين كبير كوينات يكايد كمزلو يوكرين قللت كم زي كونون اتزوهابهم زلو تكنولوجي قليل تكنولوجي كونن قليل زغل بليونات كبلكم صنعكو ترجم زي بلي كونن ما عترجم يزلو اتزوهابهم زل حاجز ازيو كبير حاجزي بزو حاجز يزوهابهم زلو سلازي نزي تكنولوجي تاعنا تتقوموا راشا قليل بده هاي كونن يسعروا لو بالك لهم زقوا تكرار هاي كونن بحكي برتو كوينات يمزوا زلو مس 3-4 حجرات جذب لتصوارات انها بغلوا مغا حدش انوفيشن حدش تكنولوجيا حدش درونس حدش قال ملك فطر زغول ما نزيد ما فتننا بيوكرين مثلا زي برزلو كنتات بتعمل كبيد بده خمس غون راشا مجنزاب كدلي اوكي نقتل membership, saying it's the only security. Ukraine is calling for full NATO membership, saying it's the only security guarantee in the face of Russia's invasion. Foreign ministers from the alliance are due to start 2 days of meetings focusing on supporting Kyiv's continuing defense against Russia. President Volodymyr Zelensky suggested that he could agree to a ceasefire with Russia if NATO extends its protection to the parts of the country controlled by Ukraine. The alliance has so far declined. So حركات تدزرب زلو زيلنسكي زبلو زلو أنا نمكراس تقصي وين خالد ذات السلام كنسامع نخلينا جن نتتريف الناس زلو كفال ويون نتريزنا زلنا أكل ناينيتو ويون membership ناينيتو كوها بدنا خلالو يبلالو زي نيتو انتاي قبل خلي وجن أبزو كنتات زي راشا عبي تسمعنت كل واي مهنياتو ما بقى سنايتو كينات تقول ناينيتو سلو زقناس زي probably قل عينة negotiated settlement كجبروا الخوان جن بتقين بتي نبي يجيك معبل نزبل حتى بفلا إذا نيتوس كابزم alternative media كنسم أنتايو تخلو تازلو أبغى كيف يوكرين ultimatum ويدوان نجدن بخمس جزء جدا أبالنا نيتو كوهبنا له يلوم سقيتهم يوم زمقوت زلو ويزحت زلو. Seemingly back and forth have been two competing views of versions of what is reality, and it's going to be hard to make some sense out of it. But I hope I don't give you any whiplash in the neck. So apologies if that happens. But let's start off with Kiev first of all, because they had told NATO. Gary, if you can toss that one headline up there. Oh, you already have it. So he has said basically that anything less than full NATO membership will not stop Russia, and that full NATO membership will stop Russia. Now, we're closing in on the 3rd year mark of this war. Can you give me any kind of rational basis why they would make such a statement at this hour? تحجي بتعمل تبغى حتى دايز بهالزلهم نيتو كتوا أن يوكرين نيتو كتوا زغلون يرم تزغلون كد مسلسة عامت مجبروا وين مسجمرة دحر عامت مجبروا سلسة عامت قريب الله بزلوا وان إذا حتى زي كم تري كوينو أب discussion اسمه مسوسي بخمي كل ردون غل انتهي تترجمنا تزبل حتى. Well, there is no rational basis, but let's try and understand what they're trying to do. They want to get into NATO. They're going to say that NATO membership is going to stop the Russians. It's not going to stop the Russians. It's going to provoke the Russians. The Russians have made NATO membership for Ukraine an absolute red line. They've said that, well, one of the key reasons why they started the special military operation was precisely because they were afraid that Ukraine was going to enter NATO. So if NATO were to come along and say that Ukraine is indeed entering NATO, that incentivizes the Russians not only to continue the war, but perhaps even to escalate it. So what the Ukrainians are trying to do, and this is the only way... بحكي تاكلن يا زربايو زي مجمريا ما بقى سنة توكينات يوكرين أكل نيتو وين نيتو نبي يوكرين كأعطي تبقى ستوكينات ولا له سلزي إذا عجز حتى وزلوا زربا ترجم زبها لي بلون أتون كوخ قبروا وزغلوا نتوكينات كلمة كم زحس اسكليت كم زخون أنا بكلمة أزن كم زغيد مهنياتو إذا زبلوا وزلوا نيتو حرين دحريلهم يوكرين قبلوا أنت جبرم راشا مش تطوق بليلو مليس كبرت اعتناطهم maybe نيكولاروني تقام خونيلو سلزي كله تخلو تازلو كتقامو كجددو كم زغلو سلزي اتحتو زغرب زلو نتكوينات مليس كان نكنهر نابز قدد انك خيدن بر تطاو قبل زغل هيكون انا بلاي زغل زلو كابتي ننببو ننكتاتولو زلنا دما ترجم زلو وتزرباناتيو. Wait, they understand now
that they can win. And of course, they have a very maximalist conception of what victory means. But the only way they can win, the only way they can achieve their goals is by involving NATO in the war. And this ultimately is what this is all about. But to see, even that it seems to be incongruous with reality, because if NATO did come in on their side, then almost certainly this would then escalate into nuclear conflict. Ergo, nobody would win. So no matter whether NATO is involved or not, it seems to me that there is no rational path on any capacity, even if they got what they wanted to. ዴቪድ ዳንኤል ዴቪስ ካ ሓደ ካብቶም ወታደራዊ ኪላታት እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ዝብልዎ ዘሎ ትርጉም እውን የብሉን እዩ ዝብል ዘሎ ወላ ሓንቲ ለውጢ ከምፅ ዘይክል ዘረባ እዩ ወላ እውን እንድሕሪ ኔቶ ኣብ ጎኖም ክኣቱ ጀሚሩ እቲ ኩናት ናብ ኒኩለር ክቅየር ኢላ ብካልእ መዓዝን ክቅይሩ መሊሱ ነታ ዩክሬን ሓደጋ ክወጥቃ እዩ እምበር መፍትሒ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ካልኣይ ድማ ኔቶ ንዓታቶም ዘይሃቦም maybe تشمي كل وزغ نفرت كوينات ببزحي كل وزغ that's all they can have تخيلوا كله أسوارات يتكملوا لويا من الباتة نا أير هاي أير نا يوكرين أزيدهم سلزنا بري عقم سلزنا بري مثلا إن روسيا كورا درا كلني ناتو سفن سخنا هاي أير زلوي بزح جيتات زلوي سلزي أبو في الليك ما تيخل خون أنت تكهل عود كوينات جد كنا يوكرين كواجا أزغل سراويت كله ما يكلني ويون كنا يوكرين حزبي هاجرو نهلقة حزبون نهلقة من شاهدنا ناتفة كواجا زدلي من سي أبيروبا كلي كلني درو التزغية زلوا جعزو زي وعلى ناي يوكرين كايت كله زجبر زل زي ناي نيتو وعلى كجبر كله زجبر سنتين رلنا أبزي ناينيتو زجبرالو زلو وعلى بزو حزبي أنصار تكينات أنصارت ناينيتو أكايدا سلام وصل في قبر كم زلو أب كل بوتاي زي فيديو سلام وصل في زي أي كلف وايد اليونيوم بزو حزة ميديا كافرج هيبوني أب فرنسا كايد أب جرماني كايد بزو حزة أب براسلس كايد أب كل الهجرات بسفحوا كم زبط لياني كايد نيتو زبهال تطوق بلالو زقبرو زلو حدا قاني أوروبا يدفتر زلو نابلة تزبي أب غريق كنديك زي كم سلام وصل في قبرينا لنا زغانتايو نتزقبر زلو قعزو نتنيتو زخدو زلو نتي إيروبيان يونيون زوسدو زلو سقمتي كل سبي خطلو له خي مثلنا بزح سبي زق مزل بزح سب أنصار تطوق بلالو أبتي عدل زوها بلهم زلو نايم رجاك زيادما أنصارو ناد مسونتهم ني يوكرين زدق في مراحتي أفسلتان كم زي كتصلي قبرو مالو تومزبي تحتاجن نيتو يكون إيروبيان يونيون حزبك غيرهم مثلا زي كل نتي ببيروقراسي بدحر مقارجة زلو سلازم محاضر ولا حنطق قبراي كلهم يمزلو. Αυτό είναι που φωνάζει ο κόσμος, ο λαός, όλο και περισσότερος βγαίνει στον δρόμο, όλος οι περισσότερος είναι ενάντια στον πόλεμο. تهزبي تغلال نتي كوينات يدقفو كم زي هلن تطوق بلالو كل زك على يقبر كم زلون جن قليل كم زي كونتات. From the head of NATO, Mark Rutte, as well as the Prime Minister, are we getting closer to seeing the contours of what a settlement might look like? Yeah, I mean, I'm not sure if we're going to see the contours of a deal anytime soon, but what we are seeing is everyone is preparing for the fact that this will be different next year. I mean, into next year, after Christmas, into the spring, however long it may take, the dynamics of this war are going to be different because the politics on the outside are different. And most people believe that we are heading towards some sort of truce or ceasefire. It certainly won't be a peace deal because there's almost no way you can make peace between what Russia wants and Ukraine's ability to stay alive. As they would say, it's very hard to negotiate. يا بزعق زياد زرب دلو دما إذا كله تب زبحال زلو حدا مغنيات سلو زلو ويت مغنيات دما دونالد ترامب بسلطان مسمسة تكوينات تطو قبلو كم زخونة ويونا تكوينات تطو نمبال كقواي كم زخونن سقوم تناتو نابو خيط كم زخلي زنقر زلو سلازي نسو كي مزا كجبار زخل كله كان جبر لنا انت واحد انت يبزول زلو يوكرين اب position of strength أبقى حيل كم زلوا كن جبر لنا منتان up to negotiations كاب حيال بوتا كتزارب كتمت نزلنا مقبار زين نيتو بغطى تزاربان زيايو have tried to destabilize our nations with acts of sabotage, cyber attacks and energy blackmail to intimidate us. None of these actions will deter us from supporting Ukraine or making our own defenses stronger. NATO allies will continue to stand together to face these threats through a range of measures, including greater intelligence sharing and better protection of our critical. NATO دما بتدقاقامي انتاي كقبر نسمع لنا ني تشاينا ني ايران خالو تهجرات ابتكوينات كم دقفتنا راشا غيرو
أنصارن بروباغندا خجبر لنا زخان تايزريكا نتي استراتيجينا أمريكا دونالد ترامب نمحواس زجبر زلوا يمهنيات نيشاينا كنكركرينا يبل سلزلوا نيشاينا كنكركران تقينا تنيتو زبهال دما أوروبا دما بتتجمع بزعبة تشاينا تتزاريبو دونالد ترامب حجز كدليو سلزخان نيشاينا مغركار أبغون خلنا ننتلنا يو أبزنا يوكرين كانوا سو نتزلونا أمريكا حجز تقصلوا يخل خوز بالكالكوليشن الله that's why أبستفل عليه تشاينا زخان يكون تيت كم سددت زخان أبروف زي اللي حسيت زي تشاينا خمس جرا يبلو تشاينا زبلهم زلوا تنقدي مصر صلى الله عليه نقدر تقبروا لهم يتزاربا بحفشاكن كاب هندي زيادة نداد كاب راشا تجزالا كاب تشاينا نهندق مزحين قفوانهم مخنياتو كخسرواس لزي دلي زلوا لذي كله تزاربا تاكتي بتكنيك تزاربوا مخانو كنفلت من كلالنا مصر بحوم منبر بمتكل كم زي كونتو بداي ندادي قداناتنا زي تحس هجرات نخلنا يكونوا زخصو نيمارات يكسوانيم نهندي كسوانيم نتشاينا ترايم زخصو زخان داي زريكا بمتكل زي كونه نمان كنكركرو دلينا لنا تسأل يوم مزلو كودغوز دليو تكالوت ولا كومنت قبر نعم يكسوانيم infrastructure. And with that, I'm ready to take your questions. Thank you. We'll start with Reuters over there. Sabine. Thank you. Secretary, Ukraine has been asking for a quick invitation to NATO. Will you issue such an invitation to NATO during this meeting, or will you at least strengthen the membership language on Ukraine's path to membership? قدامي تحطو يوكرين تدقاقامي بزعبا نيتو أبالنت حتى كمالا نزي حتو زي خدقبالو وريهم انتاي كتقبريهم ويوين بزعبازي أبالنا زلو نتبي زخوني يكون حبريتا كتوتسو ريهم تبلو الله. That's a very important question. As you know, allies agree that the future of Ukraine is in NATO, and during the Washington summit, we agreed on the irreversible path towards NATO. And before and after the Washington summit, allies have been working on building the bridge. And the bridge consists, for example, out of the individual bilateral security agreements between allies and Ukraine, but also the implementation of all decisions being agreed in Washington. So this سنتاي زبل زلوزي نوعي تبلني of course يوكرين مورالهم سلازقدس أب ناي واشنطن جيرنا زنبرنا ورشوعات تبينا جيرنا زنبرنا وعلى أبو درو تم نيتو حدا مدام دم تاهيبي سدما irreversible ويون ناي نيتو يوكرين أمودة تأكل ناي نيتو تكونيا زدما بزخوني يقوم من جدت أو كم زيبل زجن قرب ناي جزء زيبل له مالتي irreversible pass مالسنا جدا أبقل نتبينا نيتو كنتوينا ما اسمه خانوجن نتصور هيكون جزء كبايدلني نزين من مقبار ما مجمريا بريدج وين بينتو قينهم نتنابو خبص حواز خلو اتن هاجرات أبال هاجرات بقلن security deals كجبران لون نبلة زغا جرمن مسني يوكرين security deal جيرا فرنسا جيرا يوكي جيرا طليان جيرا قلنا تبع هذا الزرب زنبرة security deals أمريكا وواشنطن جو بايدن مس يوكرين ديفنس ديل جيرو قلنا بعد زنبرة السوق ما بقى سناتيوس لازم درو أبتي إن يوكرين أكل نيتو نمقبار تبقى صوتات وصل عليه تخكل معاسكن كبلاي كلونيا لازم أجاي كم هذا شو كل زعينته ملسيبوا ماله دايركت ملسجن أبزوان بهتوس كجبار زلويم زلو يوكرين and I don't think تقولوا أي جبروني ملك أتزار باي تخليها كل كندي زي إذا كجبروي يكون نيم استباهله جيرومي. Is happening step by step. But I would think that we have to concentrate, and we will concentrate over these next 2 days very much on what is necessary now. And what is necessary now is to make sure that military aid will go to Ukraine, because that is now crucial for them to, if they decide to do so, enter into talks with the Russians one day. سنتاي زبل زلو أبزع وانا زعتي تناي أبالنا نيتو أب نوح زي خبط صح زغلي أبزع حجي انتاي عندي أتكروناتنا أبزع حجي يوكرين تاي تدلي سدما وتهدراوي حاجة زغا أسوار كل عين الدليا نتكوينات ناخد قصلو زدلو كله نوع كمي جرنا بهتوس نبتصح السيت عند أجندانات نابز وانزي زغا علامة زغوني يقولنا إذا تسلام كما تتغينو يوكرين حيلها الليوا أبتنا إذا مس حيلا كتقرب بر تداخيما تساعيرا أبتنا تتعاولا خدمت يبلا زبل مرقز حيزهم سلوزلو لذي كل ذكالنا وتهدراو حاجز يوكرين كنهبينا حيال بوزيشن حيزان هتقرب. They will do this from a position of strength. Okay, I'll go to Ukraine News Agency, Dmytro, third row.
Thank you for the floor, Dmitry Shkoko, National News Agency of Ukraine. Right now, we have some kind of narratives coming from the upcoming American administration on a peace plan for Ukraine, which is also about some kind of boots on the ground in Ukraine, involving some kind of European forces. Do you expect that ministers will consider that issue, and what kind of conditions are necessary to carry? So እንታይ ብለሎ እዚ ከዓ ካብ ዋሽንግተን ብፍላይ ካብ ባህል ኣሜሪካ ዝወፅእ ዘሎ ሓደ ፒስ ፕላን ናይ ሰላም ፕላን ዝበሃል ዘረባ ይስማዕ ኣሎ እሱ ድማ ዝኾነ ሰራዊት ናይ ኤውሮጳ ድዩ ናይ ገለ ኣብ መንጎት እዩ እቲ ዘረባ ብሕፅር ዝበለ ኣብ ካልእ ግዜ ምፅልኩም ነይረ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ስፔሻል ኤንቮይ ፍሉይ ልኡኽ ናቱ ንዩክሬን ኢሉ ዝገበሮ እቲ ኬሎግ ዝበሃል ናቱ ፕላን ዝነበረ እሱ ከዓ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ናብ ሚሊተሪ ዞን ዝኾነ ዘይንቀሳቀሰሉ ቦታ ክሉ ነቲ ቦታ ድማ ሰራዊት ናይ ኤውሮጳ ኣትዩ ከውሕሶ ኣለዎ ገለ ዝብል ፕላን ነይርዎ እዚ ዘረባ እዚ ንስኻትኩም ብኸመይ ኢኹም ትርድዎ ዘለኹም እያ to be kept for the presence of these troops in Ukraine in what kind of roles? Thanks. The meeting in the next 2 days will very much concentrate on how to make sure that Ukraine, whenever it decides to enter into peace talks, will do so from a position of strength. And to get there, it is crucial that more military aid will be pumped into Ukraine. And therefore, I'm so happy that all the countries I just listed have announced military aid going into Ukraine, including many European allies, and of course also the United States. And I commend them for that. So that is the most crucial thing we have to do now. And from there, whenever the Ukrainian government would decide to enter into talks, and it's up to them to decide that, we want for them to do that from a position of strength. From there, it will be a step-by-step approach. So I'm not going to comment on every... ብሓፈሻ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ኣተኩሮና ኣብዚ እዋን እዚ ከመይ ጌርና እቲ ዘድሊ ሓገዛት ናብ ዩክሬን ኣትዩ ዩክሬን ኣብቲ ድፍዓቶም ኣብቲ ውግእ ሓያል ፖዚሽን ሒዞም ኣትሊስት ቦታታቶም የውሕሱ እሞ ድሕሪኡ እቲ ዘይተርፍ ምዃኑ እቲ ናይ ዘተ ሰላም ተረዲዎም ኣሎ ስለዚ ኣተኩሮናትና ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ዝመፅእ ከመይ ጌርና ንዩክሬን ደው ነብላ ጥረ ዘይኮነስ ትሒዛቱ ዘላ ከም ዘይትፍንዎ ወይ እውን ኣብኡ ብሓያል ዝኾነ ፖዚሽን ከም ዘለዋ ራሻ ድማ ንዘተ ሰላም ክትግደድ ከም ትኽእል ክስማዓ ከም ዘለዎ ክንገብራ ንኽእል እዩ ዝበሃል ዘሎ ስለዚ እቲ ዘረባ ንሳቶም ንቀፃልና እንታይ ክገብሩ ዘይኮነስ ኣብዚ ሓፂር እዋን እንታይ ክገብሩ ይኽእሉ በቋራጭ ኣብ ጥራይ ዘተኮሩ እዮም ዝመስሉ Since we left Russia, Moscow, where we are now, in February after interviewing Vladimir Putin, we've watched from the United States as the Biden administration has driven the U.S. ever closer to a nuclear conflict with Russia, the country that possesses the world's largest nuclear arsenal. It has accelerated ever since, and it's reached its apogee so far in the weeks after Trump's election. He is now the president-elect. ትሪእዎ ዘለኹም ታክ ካርልሰን በሃል ሓደ ካብቶም ዓበይቲ ጋዜጠኛታት ኣብዚ እዋን እዚ ኢንዲፐንደንት ሚድያ ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ብዙሕ ህዝቢ ብብዙሕ ሚልዮናት ዶናልድ ትራምፕ ንኽምረጥ ዝማሓረ ካብቶም ብብዝሒ ዝጎስጎሰ መስተዓወተ ሰብ እዩ ኣብ ወርሒ ክልተ ናይ 2024 ናይዚ ሒዝና ዘለና ዓመት ናብ ዩክሬን ብምኻድ ናብ ራሽያ ብምኻድ ንቭላድሚር ፑቲን ነዊሕ ኢንተርቪው ገይሩሉ ነይሩ بمليونات حزبي ايترن بليون كان بزح مليون حزبي زرعيو انترفيو نيرو سفي زغون انترفيو كم زنبره تمعرباو ميديا دما كم حدا دغافناي بوتين بمبال معناته دمصناي راشا ناب اوروبا كمت ناب زمعرباو عالم كمت سلاز غبره كم شيطان غيرهم بزح اب لعليو صقمات كفطرو حسيبهم نيرهم اغاطام ግን ዶናልድ ትራምፕ ስለተዓወተ ጅናጽነት ረኺቡ ከም በሐድሽ ናብ ራሽያ ተመሊስሎ ኣብቲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ናይ ቀረባ ሰርክል ናቱን ቀረባ ናቱ ምዃኑን እዩ ዝፍለጥ ስለዚ እንታይ ንርኢ ዘለና ኣብዚ እዋን እዚ ናብ ራሽያ ተመሊሱ እቲ ኩነታት ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ታሪክ በፂሕና ዘይንፈልጥ ኒኩለራዊ ምፍጣጥ ምስ ኣሜሪካ ኣብ ዋሽንግተን ዘሎ መርሕነት ድማ ኢቨን ተሳዒሩ ከሎ ንኣሜሪካ ንዓለምና ናብ ኒኩለራዊ ኩናት ምስታ ዝበፅሐ ኒኩለር ዘሎ ሃገር የፋጥጠና ኣለዉ ነዚ ድማ ጠጠው ንኸብል ወይ እውን ንኸዝሕል ዝፍትን ሓይሊ ዘይምህላዊ ዝዛረብ ኣብዚ In that time, just a few weeks ago, the Biden administration, American military personnel launched missiles into mainland Russia and killed at least a dozen Russian soldiers. So we are, unbeknownst to most Americans, in a hot war with Russia, to mainland Russia and killed at least a dozen Russian soldiers. So we are, unbeknownst to most Americans, in a hot war with Russia, an undeclared war, a war you did not vote for and that most Americans don't want, but that is ongoing. እንታይ ዝብል ዘሎ ታክ ካርልሰን ኣገዳሲ ዘረባ እዚ ኣብ ዝሓለፈ እዋን እቲ ኣታክ ምስ ዝበሃል ወይ ናይ ነዊሕ ሚሳይላት ከፍቅዱ ከለዉ ኣሜሪካ እቲ ሚሳይላት እቲ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት እዮም ዝትክስዎ እዚ ከዓ ቭላድሚር ፑቲን ቀይሕ መስመር ኢሉ ኣበርቲዑ ነጊርዎም ነይሩ ብኡ መንፅር ድማ ነዚ ሚሳይላት እዚ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ዝትክስዎ ዘሎ ኣብ ናይ ራሽያ መደበራት ወሪዱ ልዕሊ 12 ወይ ልዕሊ ደርዘን ሰራዊት ናይ ራሽያ ተቐቲሎም ኣለዉ ኢሉ ስለዚ ኣብ ውዑይ ዝኾነ ኩናት بدحر مجرد جدا يكون سبقت تاو كينات مصر الشاء أتينا خمسة لنا
ነዚ ድማ ዝኾነ ህዝቢ ናይ ኣሜሪካ ዘጥመፀሉ ወይ እውን ኮንግረስ ዝደገፈ የለን እዚ ከይተነግረና ዝግበር ዘሎ ሓደገኛ ኩናት ምስ ራሻ ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ And because of that war, because of the fact that the U.S. military is killing Russians in Russia right now, we are closer to nuclear war than at any time in history. Far closer than we were during the Cuban Missile Crisis. That would mean the elimination of Russia, the United States, and most of the rest of the world. We felt there must be someone behind the scenes in Washington working to make sure that this conflict doesn't become a nuclear holocaust. But we found out that no, in fact, there is nobody. Tony Blinken, the current Secretary of State, cut off all contact between the U.S. and Russian governments. There is no back channel. So እንታይ ዝብል ዘሎ ናይ ብሓቂ ኣገዳሲ ዘረባ እዩ ራሻ ሰራዊት ናይ ራሻ ኣብ ውሽጢ ራሻ ብሚሳይላት ናይ ኣሜሪካ ይህረም ከም ዘሎ እቲ ዝትኩሶ ዘሎ ድማ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ምዃኑ ናይ ኣሜሪካ ፐርሰነል ምዃኑን ምርዳእ የድሊ ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ናብ ኒኩለር ንኽምዕብል ኣብ ዝቐረበ ተኽእሎ እዩ ዘሎ ራሻ ክትውስን ስለዘይከኣለ ጥራይ ዘይበፅሑ ዘሎ ኦኬ እዚ ሓደ ክኸውን ከሎ ኢሉ ነዚ ኩነታት እዚ ከተሃዳድእ ዝኾነ ፃዕሪ ይግበር ከምዘየለ እዚ ኸዓ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ዘሎ እዚ አንቶኒ ብሊንከን ዝበሃል ምስ ራሻ ዘሎ ኩሉ ርክብ ከም ዝበተኾ ኣሜሪካ ዝኾነ ይኹን ርክብ ምስ ራሻ ክትገብር ከም ዘይብላ ገይሩ ከም ዝበተኾ ንሽተይ ርክብ ዘሎ ኣብቲ ዲፈንስ እዩ ስለዚ እንዳና ንርኢ ዘለና ዲፕሎማሲ ዝበሃል ከምዘየለ ኣሜሪካ ምስ ራሻ ዝኾነ ዲፕሎማሲ ትገብር ከምዘየላ ክልተ ኒኩለር ክሳብ ዓንቀረን ዝዓተኻ ዝኾነ ይኹን ርክብ የብለን ዝርርብ የብለን እቶም ዲፕሎማት ድማ ራሻ ብተደጋጋሚ ተገሪሞም እዮም ዘለዉ ክዛረቡና ይደልዩን እዮም ምሳና ርክብ ክገብሩ ስለዘይደልዩ ክንልምኖም ኣይንኽእልና እዮም ዝብሉ እምበር ሰርጌይ ላቭሮቭ ክንደይ ግዜ ዲፕሎማሲ ክፍታት ምዃኖም ተነጊሩ እዩ ግን ኣሜሪካ ብፍጹም ብንዕቀት ስለትኸይ ዘላ ክትገብሮ ይከኣለትን ናይ ጆ ባይደን ምሕደራ ድማ እቲ ቀዳማይን ሓደገኛ ንዓለምና ምዃኑ እዩ ዝነግር There is no conversation. There hasn't been for more than 2 years. That's shocking. Meanwhile, most Americans have no access to any perspective other than that granted to them by NBC News and the New York Times. They don't know how close we are. They don't know the Russian perspective. We've been trying for over a year to get that perspective out to American news consumers. We've also tried for over a year to get an interview with Zelensky, the president of Ukraine. We've attacked that from a bunch of different angles. He's spoken to a lot of different people around him, had dinner with them. We've been in talks continuously, and those efforts have been thwarted by the U.S. government. So, ከም ንሪኦ ዘለና እዚ ሰብ እዚ ብዙሕ ግዜ ክረኽቦም ኢሉ ፈቲኑ እዩ እንታይ ክገብር እዩ ዝፍትን ዘሎ ነቲ ህዝቢ ኣሜሪካ እንታይ ይካየድ ከም ዘሎ ክንገልፀሉ ንፍትን ኣለና ምክንያቱ ክገልፀሉ ዝደሊ ሰብ የለን ንሳቶም በቲ ሚድያ ናይ ኣሜሪካ ጠቕላላ ወላ ሓንቲ ፀገም ከም ዘየለ ገይሮም እዮም ዝገልፁልና ዘለዉ ኢሉ ኣብቲ ኩንነት ክንርኢ ከለና ግን እቲ ኩነታት ካሊእ መልክዕ እናሓዘ ይኸይድ ኣሎ ንሕና ንኣብነት ፑቲን ጥራይ ዘይኮነስ ንዘለንስኪ ክረኽቦ ኢለ እውን ብኩሉ ፈቲነ ብዝቐርብዎ ብገለመለ ግን ጠቕላላ ምሳ ይርክብ ኢንተርቪው ገብር ኣይደለየን ስለዚ ንፑቲን ምግባረይ ንዘለንስኪ ስለዝናሃብኩ ይኮንኩን ኢሉ ብሓፈሻ ከይና ንርኢ ዘለና ነዚ ጉዳይ እዚ ኣቃሊሎም የርእይዎ ስለ ዘለዎ እምበር እቲ ሓደገኛነት ናቱ ክንምታይ ከቢድ ምዃኑ ንራሻ ከይዱ ድማ ንህዝቢ ኣሜሪካ ከመይ ጌርካ እቲ ኩነታት ትገልፀሉ ብዙሕ ግዜ ናቱ ዕላማ እውን ህዝቢ ራሻ ንህዝቢ ኣሜሪካ ፅልእ ከም ዘይብሉ ብሰንኪ ፖለቲከኛታት ናብ ሓደጋ ከይእቶ ስጋት ከም ዘለዎ ብዙሕ ሰብ ከም እዩ ዝብል ኣብዚ እዋን American embassy in Kiev, which our tax dollars pay for, told the Zelensky government, no, you may not do the interview. You can talk to CNN, you can't talk to us. So we've been unable to speak to him. So we came back to Moscow yesterday to interview the foreign minister of Russia, Sergei Lavrov, the longest serving foreign minister in the world. He's been a part of this government for 25 years. He's been in the diplomatic corps for over 40. And ask him, where exactly are we? Are we headed toward an unprecedented conflict between Russia and the United States? Is there any way to peel Russia back from the east, from the sphere of China, back into the west? Is that alliance permanent? And does the election of Donald Trump mean an end to this war, which is reshaping the world, the U.S. economy, the global economy, and risking the life of every person on this planet? Is that possible? We just walked out of that interview. It's absolutely fascinating. So, እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ሓደ ዓብዪ ኢንተርቪው ኣካይድሎ ምስመን ምስ ሰርጌይ ላቭሮቭ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሻ ሓደ ካብቶም ብዘይ ምግናን ኣብ ብዙሓት ቶፕ ዲፕሎማት ናይ ዓለምና ዝብልዎ ምስኡ ርክብ ገይሩ ከም ዘሎ ስለዚ ናምበር 2 ቁፅሪ 2 ናይ ራሻ ድሕሪ ቭላድሚር ፑቲን ሰርጌይ ላቭሮቭ እዩ ሰርጌይ ላቭሮቭ ኢንተርቪው ገይሩ ከም ዘሎ እቲ ዕላማ ድማ በዓል እዚ ከም ዝፍትንዎ ዘሎ ከመይ ጌርካ ንራሻ ካብ ቻይና ተውፅኣ እዚ ኩሉ ታክቲክ ናቶም ከምኡ እዩ ንራሻን ቻይናን ኣብ መንጎኦም ዘለዉ ከም ፈተውቲ ናይ ራሻ ኮይኖም ቀሪቦም ንራሻ ምስ ቻይና ዘለዋ ርክብ ክበትክዎ እዮም ክፍትኑ ቭላድሚር ፑቲን ነውስ ዲስከ እዩ ኣብ ቀዳማ ኢንተርቪው ፅቡቅ ጌር ነጊርዎ እዩ
ብዛዕባ ሰብ እንታይ ዕላማ ከም ዘሎ ጽቡቅ ጌሩ ይፈልጥ ስለዚ ብሓፈሻ ግን ቭላድሚር ፑቲን ካብኡ ላዕሊ በልሕ ስለ ዝኾነ ንግዚኡ እታ ተድልዮ ዘላ ኣጀንዳ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ከመይ ገይሩ ይውዳእ ተተኻይል ድማ ትገዳ ከመይ ገይሩ ይእለ ናዚያ ክሰርሕ ምስ ቻይና ዘሎ ወገን ሓዋር ካሊ ኣይኮነን ለንቀነ ጥራይ ናይ ቢልዮናት ፕሮጀክት ናይ መስመር ናይ ነዳዲ እቲ ናብ ኤሮፓ በሻምብቆታት ዝመፅእ ነበረ ቻይና ቀይርዎ ኣሎ ኦልሬዲ ድሮ ተወዲዩ ስርሑ ጀሚሩ ኣሎ ስለዚ መን ከም ዘተኣማምኖ ይፈልጥ እዩ ፑቲን መን ከም ዝቀርቦ መን ይኽእል ስግዓት ክፈጥረሉ ዝኽእል ቻይና ክወርዎ ወይ ምስኡ ክዋግኡ ድሌት ከም ዘይብሎምን ኣብ ታሪክ ኣጋጢሙ ዘይፈልጥ እዩ በንጻሩ እዚኣቶም 2-3 ግዜ ንኩናት ፈቲኖሞ ዘለዉ እዮም 10 ግዜ ሕጂ እውን ትገድፎ ከም ዘይኮነ ስለዚ ሂ ኖውስ ራሽያ ይፈልጡ እዮም ብሓፈሻ ግን ኣትሊስት ተበግሶ ምውሳዱ ናይ ሰላም ወይ እውን ናይ እዚ ምስ ፑቲን ምስ ትራምፕ ቀረባ እዩ ብቀረባ ዝፋለጡ እዮም ኣብቲ ግዜ ኩናት ብዙሕ ግዜ ኢንተርቪው ዘካይዱ ኣብቲ ግዜ ምርጫ ብዙሕ ግዜ ኢንተርቪው ዝገበረሉን ከምኡ ድማ ብዝተፈላለየ ጎስጓስ ዝገብረሉ ዝነበረ ሰብ እዩ ስለዚ ኣብ ቀረባ ስለ ዝፋለጡ ምናልባት ነቲ ሰላም ክሳብታ ትራምፕ ኣብ ስልጣን ዝመፅዳ ጆ ባይደን ኣብዘን ተሪፈን ዘለዋ ከየጥፋኣና እምበር እቲ ተስፋ ክህሉ ከም ዝኽእል ኢና ንርኢ ዘለና ሓፈሻ ዓለምና ከመይ ትኸይዳላ ናበይ ገፃ ትኸይዳላ ነቲ ኢንተርቪው ምስ ተገበረ እውን ፅቡቅ ክፋልና ትርኢና ኣብዚ ሪያክት ክንገብረልኩም ክንፍትን ኢና so many things happening ነዚ ኩነታት እዚ ኣስተውዒልካ ምርኣይ የድሊ ንዓለምና ሰላም ከውርደላ ድማ ናይ ወትሩ ትምኒትና ይናበልኩ ናይ ሎማ ኣርእስቲ ኣብ ዝኹዴ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ክሳብ መወዳእታ ምሳና ፅንሑ ለትስጎም እዚያ ለበዋክ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤሮፓ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምሕፅነኩም ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳእምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት ኣብ ክሪፕቶ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦን ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊዝ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ Thank you very much.